Ruby. Sur les vastes terres du Mississippi, le vent babille, fou de joie. Ruby, Ruby, elle s'appelle Ruby Bridge. La petite fille vient de naître tout près des champs de coton. Ruby grandit dans une petite maison au milieu d'une plantation. Ses ancêtres y sont arrivés des chaînes aux pieds. Ses parents y travaillent le dos courbé. À quatre pattes, elle gambade déjà dans les champs. Sa maman en fait le serment. Ruby ne ramassera pas de coton. Elle cueillera des fleurs sauvages et composera le plus beau bouquet. Le vent répand ses mots dans toute la vallée comme une prophétie. Ruby sera libre. Ruby a 4 ans. Ses parents quittent le Mississippi pour la Nouvelle-Orléans, une ville folle de promesses au goût de riz rouge et de poisson-chat. Ruby chante au son des tambours. Elle part dans la fanfare de Mardi Gras. Et le vent martèle ses mots en cadence. Ruby sera libre. Sur le macadam, les enfants jouent au ballon. Ruby est agile. Elle court aussi vite que les garçons. Bientôt, murmure le vent, elle les dépassera et c'est elle qui leur montrera le chemin. Le soleil se lève à peine sur la Nouvelle-Orléans. Il joue à cache-cache avec la lune. Depuis son lit, Ruby s'émerveille du ciel qui rosit. La journée promet d'être belle. La fillette enfile sa robe blanche, celle que sa mère a cousue exprès, celle des jours de fête. Elle se coiffe d'un ruban blanc, le même que celui de sa poupée. Aujourd'hui, c'est plus qu'un jour de fête. Dans la cuisine, sa mère fait cuire des œufs au bacon. « Tu crois que ma maîtresse sera gentille et tu crois que je vais me faire des amis ?» Et sa mère sourit. « Tout se passera bien. Et puis, je t'accompagnerai. » Ruby entre à l'école des grands. Ce n'est pas celle de son quartier. Son papa dit qu'il ne faut pas y aller. C'est une école de blancs. Aussi blanche que sa robe et le ruban noué de ses boucles. Ruby sera la première fille à la peau noire à y mettre les pieds, proteste sa maman. Et le vent tourbillonne, incertain. Des policiers frappent à la porte. Il est l'heure d'y aller. Dans ses souliers cirés, Ruby trottine, à petits pas vers une nouvelle vie. Est-ce que la maîtresse sera gentille? Et les autres écoliers? Ruby porte un cartable tout neuf et des rêves plein les yeux. Un cahier blanc, un crayon noir, pour promesse d'avenir. Dans sa tête, elle récite l'alphabet sans trébucher. Bientôt, murmure le vent, Ruby saura lire. Devant l'école, une foule s'est massée. Qui sont ces gens aux costumes tristes qui défilent dans les rues? Est-ce le carnaval qui a recommencé?
Pourquoi hurle-t-il les nègres dehors? Il est temps d'y aller, bredouille le vent. Ne crains rien, ta place est ici. Sois sage et ne pleure pas. Et la petite franchit le grand portail gris. La classe est vide. Les autres enfants sont rentrés chez eux. Dans les terres du sud, les noirs et les blancs ne se mélangent pas. Sois sage et ne pleure pas, répète le vent. Dehors, une vieille hurle plus fort que les autres. « Je vais t'empoisonner, sale gosse! Je vais t'empoisonner !» Ruby ravale sa salive et serre des dents. « Sois sage et ne pleure pas. » Sur le grand tableau noir, Ruby écrit à la craie blanche des mots que personne d'autre ne lira. Sa maîtresse, Barbara, l'encourage. Elle est si fière de sa protégée. Le midi, à l'heure du déjeuner, Ruby boude le panier que sa maman a préparé. Ruby ne mange pas, mais elle pleure sur ses craies blanches. La foule se masse, toujours plus nombreuse devant la grille. Ruby voudrait bien faire demi-tour, retourner jouer à la corde à sauter ou au ballon. Pourquoi les autres ont-ils si peur de moi? Et pourquoi les enfants ne jouent-ils pas avec moi? Le temps viendra où ils t'aimeront, souffle le vent. Le soir, Ruby se regarde dans le miroir. Mais elle ne comprend pas. Pourquoi? Pourquoi? Et la vieille grimace, là, toujours devant le portail gris. Parce que tu es noire, Ruby, bredouille le vent. Passent les jours, souffle le vent, passe une année. Un petit garçon approche, il sourit et lui tend la main. L'année prochaine, on sera dans la même classe tous les deux. Le vent repart en catimini, soufflé d'autres libertés. Et voilà,